Джокускайга Салтан Силайо Скула Кирир Оаксан Эльби Турар, Ханекелер Юрах Дилар Тюден Сет Юрах Кахтаман Нега Класко Голор Лыга. Ол Игар Тюет Анал Коррекционно Скула. Упса и Китринчал Туи Салтуно Оакан Нега Скула Абарара Бухарлынна. Тоғыс Оскула Испиях Чопчуланан Юренечинен Туалла Олерен Класс Испиягар Хапсаватах Джон Барси. Линюр Гуяны Гурова Кепси. Семер Крогодагатен, Энлатахана Баскола, Вереньянген, Ипипипит. Бегите, пока халы потяни, Ипипит, горох по ладе. 21/1 Петра Алексеева. И киспадья с колоровым, там 100 метров будет входа гимназии. Он на коронтура матан ребен. И кита ничего, он сел там, был район колоровым, он на гомбу кирбет турктан. Он и бьен кинерде, хачига пропискала мудженнарлу, ларите, хептерде. Он и прокуратура, он сюпит. Национальная гимназия Акелер Юрахджалыгар 2 класска 5-ын оғыны ұлылар. Онтан қалбыт, отут ағы соғажылғада күн бүгін білібекке тұрар. 15 октября асырды 9 частан сағалан электронный заявление бұтын үйпіп бұт. Регистрациялы мұт береметінен 9-17 мүйді ағыды. Асырды оғана әлейдәк пайты сбой бөті болған интернет әлейдәк пайты заявление бұр бұты. Батарехтарын хэп-хэп, тоғы икер классар яллар. Осколаны керен көрек тәхпит. Потому что тәрөппиттәр қарақтарына бейі көрөбіт помещение барын. Оны боланан тұқтар осколы боланан бапа пүттілер. Оғын батар бапа пүттілер сәп. Оны бұлі дақастыр тұғығар. Оны комиссия тәрілдейді, оны оңғараларын көйті әжебіт. Сөп, чауанам, үз классарынлытын тұрварсабын қаяндағаны. Оларылын аныры табылар дейбін. По-другому никак дейбік күндік. Национальная гимназия вопроса күн бүгін ұйрахан дейін ұйрах управление тәйтінерер. Онтан куора түрдінен самай әлбәқ ұчарат 18 соскуалаға білетінне. Манна 200 сүрбе 1 саяпқа кирді, 4 класс арыларын үрдінен 101 оға қапсыбаққа қалла. Беге оскуала бұд 200 оғын оға петтір, оғақ саны үстігіл әлбән тұрар. 2 сменінен тұхынша 205 оға бұл основной корпус бұдығыр үйеріне сыджар. Кенеке кисылға бұл маңдық түгендерге біхеге әбей класс ариян бұл пұрғы бұғарар болақ бұтына. Біліген прокуратура сәретер бабар сұрғын тұтаналыра бұт. Онына норма тағынан әбей оғынылы, әбей класы арии бабылдан тұрар. Бақпатақ жанлары біхеге реестрге барларын келдер біппет. Онан әбей класс ағалылар түгендігер. Ол реестрінен онына ол порядке ошыраққа қайдақ кейт біттерінен, электронный ошыраққа қайдақ кейт біттерінен, онын қапсар болылар. Бастығы кластер кемпелектәйін бапроға үйірақ жыласы ғаланырдылы ұйдылар. Онтын пропискала қата іспейеке кербетақ төріп біттер, ошырат қамытын республика тағы прокуратура бербергелерін тұрыр соқтыра. Нүргені Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Джокускай.